Cucaah kan rel colh ko hna lai. Luka thawngṭha ngan 11 a hme pakua in hra. Cucaah hi kan chimh hna, hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai, a kawlmi paoh nih an hmuh lai, a kingmi paoh nih cun innka kha hunpiak an si lai. Cun pakhat ka vun rel ṭhan lai. Johan ngan panga hme 16 in ka vun rel lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kaan thim hna i a hmun dingmi thei tampi in va tlai tuah u, tiah kaan fial hna. Cucaah ka min in nan hal a halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Amen. Ka duhmi cu Laiholh in ka let kho lo. Natein ka vun chim ahcun nan i fiang dih ve ko lai tiah ka ruah. God knows what you feel ti kha si. Zei kan ti lai? Kawl holh in cu na khainsanak kha Pathian nih a theih ko timi khi a si ko rua. Natein Laiholh in kan vun leh ahcun na tuar innak na ti lai maw, na tem innak kan ti lai. Zei khin ka leh kho lo hi. Zei kan ti tuar in ti zong kha zei nanmah te khan rak hri fil cio law keimah zong nih khan ka vun chim duhnak cu ah ma kha pei a tlangtar duhmi a si kha timi te kha rak phuan piak u timi kha a hmasa bik ah khan nawl kan duh hna. Cun cu bantuk i caan ṭha a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tunai te khan kan secretary pa zong nih a chim zei kar lo te ah hin kum 15 zong kan vun tlin. Kan tuahsernak kan zoh tikah hi zeihmanh zong khi kan nehnang zong aa thei. Natein Pathian nih kanmah le khat cio te khan nini cian tiang CMC ah Khrihfabu lam a kan hruainak kha kan vun hmuh ṭhan tikah Pathian sinah hin lawmhnak bia chim lo ka um kho hrimhrim lo. Cu lawng hmanh si lo i hi bantuk caan te ah hin kan nu nubu president zong siseh a dangdang kan pastor zong khi hmang kho hna seh ti khi kan i cei. Sinate kanmah nubu cu zei si zong ah khan a hleice bak khi ti bak kha si. Mah le ṭawan thiah ah cun el awk ṭhalo khi kan ti cu rian khin khi kan si. Mah ca khan hmailei zong nanmah zei kan ti lai Khrihfa upa zong nan si zongah mino nan si zongah rianṭuantu pakhat nan si tikah khin kanmah nubu kan sining te rak kan cawng ve u. Zei si zongah pakhat khat an in thiah hna khi rak el hrimhrim hlah u timi zong kha a hmasa bik ah chim kan duh hna i hi bantuk i caan duh zong duh lo zongah an ka khinmi cung zongah khin ka u le cung zong siseh ka rianṭuan ṭi hawi ka nau le ka hawi le nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim hmasa ka duh. Cun kei cu Bible siang kaimi cu ka rak si bal ko nain Bible siang ka kai lonak hi atu kum 20 le kum nga deng si cang. Bible he khin kaa hlat cang. Eh sinain minmi caan ah a cheu nih cu theologian lei an chim. Theologian lei pawl nih an chimmi theologian lami pawl cu atu zong sia sia sang nih van van ṭhu ko van chim ta ning law An vun chim ahcun theologian pawl nih an vun chim ahcun kan hnulei zong kha siasang na nuam dawh te nih ma cu ma a ka duh a ka duh tuk i ti ve kan vun ti. Ka uar lo a vun ti ah cu pa uar aa ua cu ti khin kan lak piak kho men. Sinain theology a cawngmi pawl cu theology a cawngmi pawl nih cun theology pe a kan tong ko hi ti zong khan nan vun theih ko lai. Sinain Bible commentary le an vun chim ahcun Bible nih mah cu mah cu a sawh duh ee, mah cu mah cu a sawh duh ee timi kha an chim. Hebrew le Greek a cawngmi mah cu mah cu ee Pathian zong kha mah cu mah cu an ti ee timi kha tampi an chim lai. Kei kha ka chim lai lo. Pakhat nih pakhat nih hika i kaa pumnak i phung an chim i ka nunnak nih a lak vemi le ka nunnak nih a tawn vemi kha nanmah zong hi zei kan ti lai nihin ni caan ah nan thinlung te zeidah nan thil khi zei kan ti lai zeidah nan khainkhami te kha aho paoh kha kan nei cio lai caah khan mah te ka nunnak i ka tawn vemi tu kha chim ka duh vemi a si. I phungchim thiam zong nih van nawl ṭhan ning law zei kan ti lai an chim an chim i Bible cawng mi hna nih theologian le zong an chim an chim ah khin kan nih theology a cawng lomi le Bible a cawng huaha lomi nih cun a ngaihpiak ding zong kha kan thei lo. Timhtuahnak an rak ngei lengmang kha ṭha tuk i an i timhtuah zong kha lak awk khi kan rak thei tawn hna lo. I CCC Sia siang kan va kai lio ah khin mithi ka Dr. David Van Bik nih kha tu tu theology kan cawng cang hna lai a ti ba khan Bawi Jesuh hi a um lo ti bak kha a kan thawk pi ko. Mah kha Bawi Jesuh um lo. Mah cu Moses nih rili a tan pi lio kha rili kha a cheu lo ti bak kha a kan thawk pi. Mah pakhat cu atu hi zei kan ti koi ram ram cung zei kha atu koi biak te khua kha si mah si ah cu bantuk pi cu a ti a thei lo ka kai ti lai lo ti class bak kha song a hong ko koi ram siang kai na class lia na kai lo cu bantuk pi cu Bible siang kai khi moi sum lo rili sen a tan a khi a cheu ko mi a cheu lo ti mi cu ka duh lo ka kai ti lai lo ka tlung lai ti bak kha ni ma kha Kha ti rak kai ko. Zei si zongah aa cheh a um a um ti ah kha a um lo timi kha ra a um lo timi kha a um tinak kha kan cang lai cu ti kha an lem ṭhan. I thil timi cu kan chim tikah khin ho paoh khi anmah le duhnak khi zei kan ti lai kan nak anmah duhning te kan chim kho lo zong an chim kho lo zong kan chim kho cio lo zong ah khan an duhnak te a donghnak cu mi a si a si lo timi te zong khi a ngai a ngaitu nih khan theihpiak khawh le zei kan ti la ruahpiak thiam kha a rak hau ngaingai. Ai ka la duh lo nih phungchim cu ti bak hi ihil phun bak in nan rak um sual si ahcun nan sung lai. Nubu cu zei kan ti lai sa sa lawng nih khin zei kan ti lai rawl ei mi kan si lo. Sa um lo zongah hmakphet khawm i ti hang aa dingmi kan si. Cucaah tuchun caan zongah hin zei kan ti lai khin a duhmi hna na um si ting hrimhrim la nan sung sual lai timi kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. Cun atu i biahal hmasa kan duhmi hna cu minung kan nunnak ah hin zei kan ti lai stress hi mu kan nei cio nan nei cio ve men lai tiah ka ruah. Ka nei bal lo a timi nan um maw? Nan um lai lo tiah ka ruah. Kan nei cio. Kan hnulei ah hlan lio ah sia sia pek nih sila sia kep nih phung a rak kan chim i mah hi phun pathum ti hi zei kan ti lai minung nih hin zei kan ti lai kan neimi cio hi kan hmumi cio hi doctor zei kan ti lai thil pathum te tahchunhnak ha rak kan chim. Mah kong ah hin zeidah ti si cun doctor pa doctor pa le lawyer pa le evangelist kong ha rak kan chim bal i doctor nih cun e ti mizaw hi ti zeitin an zawtnak hi ka hmuh khawh lai ti a zawt lomi zong ṭha tein MR tiang hna khi a zeih hna ti si. An zawtnak hi zeitin dah ka hmuh khawh lai timi khi a kawl zungzal e ti. I a um ṭhan hoi lawyer pa nih cun mi khi a hmaan ko nak zeitindah a palhnak ti rumro khi a zohtu a si e ti. I evangelist kan ti ahcun evangelist cu pastor hei ti ko si. Pastor nih cun zeitin mi khi an palh ko mi kha an palh lo ti khi ka hmuh piak lai timi kha aa zuam e ti si. Mah kong kha rak kan chim bal i mah kha ka lung a chuak ngaimi a rak um i mi mah kong hi William nih kha a rak chimmi si. William Barclay nih kha a rak chimmi kha si. I ni caan ah hin zei kan ti lai minung kan nunnak ah stress kan ngah kan ngah cio ko. A zawmi lawng kha stress ngahmi si lo. A sifakmi lawng kha stress kan ngah ti khi si lo. Nihin ni caan ah hin mi cheu cu president sinak hi kan duh ngai cu. President atu van ṭhio te hna khi vice president kan van har ngai lai cu. Zeitluk in dah van ṭhio lungre thei lai? Makhi kan tuak kho lo cu. Zeitluk in dah president Korea president le bang cu kei cu capo ve ta Korea president cu rak ka thim hna sela rak ka thim hlah u ka ti ko lai. President an ṭuan thong an tlak a donghnak bik ah kha kan si dih cu. I ni ni caan ah hruaitu kan si. Anmah te he si ti ti mi hi a ṭhat kho lai tiah an i zuam cuahmah lio bak hi. Zeitluk in dah mipi nih cu do le ral khi si. Ni ni caan zongah khin kanmah Khrihfabu chung te hei chim ning law. Ni ni caan ah ah zeitindah ka ka Khrihfabu hi a si a, a, a si kho lai zeitindah a dam kho lai tiah an ruah cuahmah lio zongah khin hruaitu khi ah anih cu hruaitu khi Khrihfa upa ram ti voikhat ah khi kei zong ka si bal lo timi thinlung a neimi zong kan um lai. Asinain a si ciami a ṭuan ciami nih zeitluk in an i zuam ve, zeitluk in an lungre thei, zeitluk in kan mawhchiah hna. Kei le bang hi cu mi palhnak hi ka hmu kho ngai i keimah bantuk hmanh an si ve sual hnga ma ti kha ka, ka phang ngai. Mi tlamtling lo zong hi ka hmu thiam ngai cu. An tlamtlin an tlamtlinnak hi ka hmuh piak kho hna lo cu. Tlamtlinnak hi pakhat te ka hmuh an tlamtlin lonak hi pahra khi hmu ka hmu kho ding si cu. Kha bantuk nak hi minung khi keimah bantuk nan um ve sual hnga ti ka phang. Hi ni caan ah Rianṭuantu pakhat si duhnak zong khi tampi thinlung kan nei ko lai. Ṭhatnak mi lawng khi zohpiak hi a hmangmi nih cun zei kan ti lai? A duh kan duh ko asinain zeitluk in an lungre thei lai timi khi tuakpiak ahcun ṭuan ngam ding le zei kan ti lai duh ngam ding zong hi kan si lo cu minung nunnak hi. Rum zong khi kan duh ko lai. A rummi paoh khi an i nuam lai nan ti lai asinain atu nangmah na hmanh an lungre thei lo lai cu. Thei tuak ahcun an neihchiat chaw le va khi an thinphang tuk. A it zong an itpi kho lo. Nang le kei hna cu innka tohren lo zong in kan it kho ngau ko dakaw. Ahohmanh nih zong khi zeiti hmanh zong an kan ti lai lo, an kan kal tak ko lai dakaw. Mirum cu nemmam an bodyguard le zei kan ti lai security um lo cu an ti lai an inn hmanh an kei hmanh khi security nih tuah cu. Minung sinah a rum hi kan hei dung ah cu a rummi khi an in nuam lo dakaw. Kannih nih cun kan zawt kan fa tikah kan lung a dong ee timi khi kan tampi lai ni ni caan zongah. Kanmah le sim cio kha a dang cio le siang kai mi zong nih kei cu khoi bang i ca ka thiam lo i tiah siang nan kai nak zong khoi bang khoi bantuk assignment ṭha zong ka tuah kho lo ti hi na stress tampi cio lai. I maka zawngte Dr. Hre Kio nih a chimmi a phungchim ka ngai. Minung timi hi ram ṭha kan phan lai kan i nuam lai kan ti ti. Ram ṭha phan duh lo mi hohmanh kan um lai lo cu. Laimi Lairam te kan rak um lio kha kanmah te zei kan ti lai aa mi khi cu kan tlawm ngai cu. Atu ram ṭha kan phan kan chungkhar kan rualchan nih a phan kho lomi zong ka phaisa kuat cu a si. Inn ṭha lo ṭha lo a thla nih ti inn te kan um zong can phih in zong can phih in hmanh si lo i ṭaih in len ti. Inn khat teng zong inn hni nei a duhmi kan um i cu van tuak hmanh ah duh a tling kho lo ning. Hi ramdang kan phan America te hna kei a dang cu ka chim lai lo kei ka ṭah hi zei ca thiam lo si. Mah bak cu anmah te hna nih motor an vun mong ko cu mu. Atu tiang ma motor cu naa zong kho bal atu tiang cu na za ṭha cu naa thit ko a ka ti cu. A mong cu chim hlah a tong zong ka tong bal lo kei cu motor cu ka ti. Mah tluk cu khel kan si cu mu. Ram ṭhan phan. Mah tluk meikhu lakah thing kan i ti zong kha tu cu ti hi tete ti te put te van tuai kan phan cu mu. Asinain kan i nuam ma tu Korea nan phan i Korea ka phan ah he chite Korea kan phan hna he te Korea ka phan kho le ti khin thla kan cam len mang kan cam cio zeitluk in dah Korea ti khan atu a phan bal lo cu Korea phan khan du ngai lo cu sinain Korea nan phan kan phan cio nan i nuam ma nan nuam nan i nuam nak a tling ma tu hi kei cu a tling a tling ti ko a timi nan um ma ni ni caan ah Lakha rian ṭha na ngah zongah ka lakha kha sang deuh sin in na lakha zong naa zat thei lo. Rian pakhat na ṭuan i ah ma cu la maka rian a ṭha deuh timi thinlung khi minung timi khi kan nunnak nih kha a nei tawnmi khi a tlau kho lo cu. Kha tikah kan stress a tam chin lengmang a tam a tam chin lengmang a dong dong kho lo. I cun Doctor pa kong atu i ka vun chimmi kha doctor nih minung hi zeitindah a zawt i zeitindah zei kan ti lai a zawtnak a zawt lo mi zeitindah a zawtnak um hnga tiah a zoh lengmang ti si cu mu. Minung kan nunnak ah hin oh khoika zawn dah khoika zawn dah hi dah hi dah a chambaunak timi tal kan Khrihfabu zong zei tal timi hi kannih cu kan tuak bal lo cu. A tuak hrimhrim kan tuah bal lai lo cu nihin zong ah. Hi khua kan khang lai kan rel a cheu caan ah ih phunghram zong ka sui ziak kan phunghram zong kan zul lo ka ka hei ti tawn cu mu. A caan ah hei au a donghnak bia kan vun chim kan vun chim kan pastor pa ah cu ti tel ca ṭha deuh hang cu ti tel a ṭha deuh hang ma timi khi khua a ka ruah ter ngai cu. Zeicahtiah minung cu a sual ko mi le a palh ko mi kha a sining i si ko seh. A sining i si ko seh, amah um ko seh ti ti awk kan ṭha lo Khrihfa nun nih cun. Hi atu zongah kan Bible nih Luka thawngṭha nih a chim tuk bikmi cu zeidah ka lak ve ti ahcun maka hi Jesuh le nu pawl khi rian an ṭuan cu mu. Rian an ṭuanṭinak hi a telh Luka thawngṭha nih cun Johan nih cun khi khuaruahhar thil ti khawhnak kha ti te hna mitsur hang a canternak kong pawl kha khuaruahhar thil ti khawhnak kha a langhter. I Mary le Magdalene zong kha thla an cam. Thinlung kekkuai pa le an ṭapa thi lio ah khan Jesuh an sawm cu mu. Jesuh nih an ṭahnak a hmuh piak hna cu mu Jesuh tiang an mitthli tlakter an ti. Ni ni caan ah nu le zong hi caan kan pe kho lo. I thla cu kan cam cio ko nan ti le kan rian ṭuan cio tikah thla hi kan cam kho lo. Cu thla cam zong caan pek hau cu. I nu le nih thlakhat ah voi hnih te kan thlacamnak zong hi hmual a ngei tuk. A cam lomi nak cu a cammi khi a halmi nak cu a hal lomi nak cu a halmi kha nan thinlung chungah minung sinak zong um ve lo ma. Cucaah ni caan ah kan Bible Luka thawngṭha bang nih hal u law kan pek hna le king u law innka cu phun piak nan si lai ti cu. Asinain ka hal lengmang ko ee ziah ka pe lo a timi zong nan um kho men. E pakhatnak keimah tete khan i ka duhmi cu ke cu Bawipa dawtnak ka theih cang hnu cu khuazei ka kalnak zong ah hin i porhlawtnak tu ah khan nan ka ngaipiak sual si ahcun nanmah lak nan si porhlawtnak ka chimmi kha si lo. Kei ka nunnak ah hin Korea tu kum 17 deng ka phan cu mu. Ka phan i rian ka ṭuan hi atu hi kum thum fang lawng si atu atu hrawng te lawng si rian um chia um lo chia ka si cu mu. Kan pa pakhat rianṭuannak lawngte bak hi ka fanu ka fapa keimah kan um cu mu. No zohpiaktu zong ka nei lo, ka fa ka nei le cangka khui rian an ṭuan zong ka ṭuan thiam lo. Cucaah tu nu cu an kai siang an kai ka thlah ka don tikah khin caan ni le caan khi dia. A vun kai ka fanu khi university kai ding si cang cu mu. University kai ding sang ting zali ting zanga kum li chung a kai ding khi na piah lai. Na kaiter kho lo si cu amah nih ya pakhat pei kan sung cang cu an ti cu. A dang cu nan siang kainak cu an an ti hna maw ka thei hna lo. One semester cu ca lo khan nan tu nih second semester kha ma tein nan ruah ṭhan te la. An nih cu bak a si ti lo. Na te ka fanu nih ka kai di lai lo rian ka ṭuan lai a ka ti cu. Mah khan a pa nih Bawipa nih a khan ko lai nu le pa kan um i phaisa kong na lung re thei hlah cu. Nan nei mi beu lo cun nanmah nu bai bai fe nih bochan tuk ti bak i ka fanu kha ai puang cang. Minung sinak kha ai lo ai puan lo zong ah a ṭha lo. Zei si zong ah khi phaisa cu cawi hek le ti mani ka cawi te ko hna le zei si zong tuak na kai ko ti khin kan hei ti. Ka chim duhmi cu Bawipa sinah ka chim Bawipa nih kan nei lomi vialte kha ka theih dih. Bawipa sinah hin biatak te thla kan cam i hal u law an pek hna lai king u law innka an hun piak hna lai timi Bible cang. Mah cun Nanmah nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. A hmun dingmi thei tampi kha va tlai u. A kan ti. A hmun dingmi thei khi hoi bang i thawngṭha va chim i Bawipa rian ṭuan khawh khi kannih cu theitlai ngai le kha bantuk khi kan ruah cu. Asinain amah amah bochan i kan i bochannak kha zungzal tiang a hmun dingmi kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Kan i hlet lo dingmi kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Kha tikah khan Bawipa kei nih cu kan thim lo. Kei nih cun tanghlang kong ah cun sayama ka si lai. Si sayama nurse ka fanu bantuk si ka duh ka ti. Bible si an kai hrim cu a duh ka duh lo. Pastor nupi zong ka duh lo ka rak ti. Sani ka duh lo vui dirhmun ah khin ka rak tla. Mah tikah khan hi Bible cang hi nanmah nih cun in ka thim lo keimah nih kan thim hna timi kha kan nunnak nih tei tikah hin Bawipa cu biakam a let lo tu si rak ka hal u law kan pe hna lai ti tu si ka ti. Bawipa sinah ka hal bak Bawipa ka bank chungah tu zat um ten na thei ka bank along na thei. Sinain ka fanu hi ka hei ka ratpi cang. Ka fanu nih nangmah nih na zohkhenh khi caan a phan tiang kai ding ah ke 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 ka kai ter kho lo cun zeidah ka fanu a lungre thei pe pe tu am ka si ko lai. Bawipa nang cu tumcawk Pathian na si kha kan cu kan hngalh ka ti. Pathian sinah thla ka cam bak. Pathian nih ka hawi le kom zong a hman hna i ni ni caan ah tingzali tingzanga a dihmi kha Lili nu khoi ka dan na lang na fir ma ti ka fir lo. Amah ti hi ti amah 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 ca ti an lim ti ko. Hau ko nih khan ko amah cia cia ti ka Pathian nih a khan ko. Mi thinlung chung ka Pathian nih rian a ṭuan tikah ka hawikom sinah rian ṭuan tikah mah ti te kha a van ti ko san na na nei ma ti cu ka nei lo cu. Ni ni caan ah nang zong na siangkainak ah pakhat cio na lungre thei ko lai sinain kan herhmi a theimi Pathian si. Kan herhmi kan hnulei zong ah khan zei kan ti lai. Hannah nu zong nih a rak chim bal cang kha. Ezekiel Ezekiel kha dam duh ah biatak te thlacam i kum 15 tiang Pathian nih a chap timi kha nan thei cio. I biatak te kan herhmi kha Pathian sinah kan hal ahcun a kan pek. Job tuanbia kha nan theih. Ka hal i a ka pek lo zongah a zumnak cu zei ngan ti lai aa dang hlei lai lo. A ka pek lo zongah ti tiang khi thinlung khin nei ve u law ti kha ka duh ve mi si. Nini caan ah na rian kong ah tlamtling lo zongah i check hmanh. Kannih cu pakhat kan ti pakhat hi mi a ṭha deuh timi khi kan duh cu Bawipa rian rak kan pe ti hetchet tiah thla kan cam. A kan pe. Kanmah duh thim pei si cu. Ah, ni cu lakha ṭha lo ni kha cu makha cu maka cu maka chia kan ti tawn cu. Vawlei cungah hi khuazei hmanh ah hi duhtlinnak um lo. Mirum sin kong hmanh ah na duh a tling kho lai lo. Sehzung rian kan ṭuan zongah hi a tling kho lo. I nihin ni caan zongah kei zong rian khi atu sangthang sinah rian ka ṭuan. Rian a tam tu ah le kan zai, rian a tlawm ah le kan zai. Mi tlawmte rian kan ṭuan ah le kan zai, mi tam rian kan ṭuan le kan zai. Zai zai ding lawng si sinain thla nih ka thinlung chung rian ṭuanmi cu a vuivai um hlah u. Ṭuan khawh lomi an um lio caan ṭuan khawhmi na si kha. Ṭuan ding a um lo caan ah ṭuanmi te na neimi kha timi hla tein kan i ti te hi kan nunnak ah hin. Hallelujah amen he ka pe. Ni ni caan ah ṭuan khawhnak pe a ka pek hi ni ni caan ah dam lo mi na ka ṭuan kho lai lo. Ka cawi khomi te pe si ka ṭuan khomi te pe si ti khi zeitluk cu zei kan ti lai ka rel thei zong khi mat te khi. Ka vuivai lai ka van ti ah khin mal hla te nih khin a ka tlaih lengmang. Cucaah ni ni caan ah ka naule hna Pathian sinah nan hal tikah khin Pathian nih a ka pe lo ti hlah u. An pemi te ah khan i lawm ko. Bawipa na ka pe lo zong nangmah cu kan zum. Ka ca a herhmi cu nangmah nih na ka pek ko lai ti kha zakhat zakhat i zum ko. An pek lai. An pek hrim lai. Sinain na ca a herh lomi kha cu na hal lengmang zongah khan an pe hlei lai lo. Aw chikhat te mah ka zawn te ah khan sian no mang ko lo ma ngakṭah siang a tuahmi kha ama ama nih tete khan mi pakhat te ka lung ah a um ngai ve mi cu nan nunnak zong kha tete khan cio nan duh nan ton ve cio ko lai tiah ka ruah. Amah nih timi cu inn ka sai a ti inn ka sai i camphio ci ding ka nei lo ti mah bang cu Camphiu cawk ah kan kal lai ka ti. Khi kuttang pa kha rak ka zul ka ti ti an min aw chim lo ka phil. Rak ka zul ka ti. Phaisa ka um lo mi cu zeitin dah camphi cawk cu kan i thaw lai na ti a ka ti ti. Kan i thaw ko lai thaizing ah ka ti ti. Bus lem ha na phiat cang na Thantlang ah ka ti ti. Ka phiat lo ra ko ka ti ti. Bus lem ha na phiat lo mi zeitin dah bus cu kan kai ngam lai ti bak khi a ka ti hoi ra ko ka ti. Bus ke cu kan va kal i khuazei ba cu ti ti ka chok hoi i thla sian thla ka ka kal ko. Siapa khoika na kal lai a ka ti ti. Oh, Kalaymyo kan kal lai kan ti ti. Oh, lehma nan phiat cang maw khoika ti bak ka ti. Lehma zong kan nei lo ti. Ah, sia cu kha khan nan ni khan nan mi ca lehma a um. Ra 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 la kai kai u ti kan hin kan kai. Ka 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 pe wa ka khua kha har ti. Bawipa nih ka herhmi cu thei di Bawipa sinah ka chim ti mi kan hnangamnak ah a ka pe ti cu. Kha ka ka kal i Kalaymyo cu ka phan hoi. Camphiu zong ah cu ting zei kan ti lai tam tuk ting sarih thong song ah kher ti. Ting khat ah um lo ka ṭep i pa chu chun cu thla cam cam tu tiang thei ding camphiu kan cawl tam ka hak khang lo pa camphiu cu cawk lo kan kir ṭha lai ka ti hoi ka ti. Bawipa le khan ko le cu ka thla cam tung kung ah khi va kal la thla ka cam a ka ti ti ko. Aw ka cam lai lo cu ka hal ko lai ka ti ti. Mah ka ṭap i bang in bak cu thla cam cang ka ti cang cu ka thin phang cang. Thla ka cam ti thla ka cam i ka hei cam ko ka cam ka cam i zum lo tu khi Buddhist a si ti. Mah mi pa khan mah mi pa sinah hin vanmi an hei ti lai cu mah nih khan a mang ah lang. Mah na phaisa te hi mah timhra te hi e zei kan ti lai. Va pe law mah mi pa kha va pe law ti bantuk khi angki rang ah ti makhin makhin na pek lai ti bak khi a ka ti a ka kal tak ko e ma ca cu mai nangmah hi na si ko lai ti bak khi thla ka vun cam ti ba cu kawl pa nih cu a ka ti ko ah ka si lai lo e ka ti na si ko lai ah ka ti ti ting hra pi cu a ka pek i camphiu cu ting saril thong song ai ka cawk ko Bawipa nih ka herhmi kha zakhat zakhat ka chim ti ti mah cun ka ṭa pe pa nih cun kha Kei hi ka chan chungah helicopter hi i cit ka duh tuk na ka cit kho ma. Voikhat hmanh zong van vanlawng kaa cit bal lo helicopter ta cu rak ka cit pi tiah. Na duh taktak ma na duh taktak ko. Thla cam. hruai i aw a si ne ka cak ko lai ka ti. A simple te kha a duh tukmi kha ka thei ve tikah khan thla ka cam ko. Ka cam hoi kanmah zei kan ti lai Laimi cu si ko ti a fanu kha mah ka zei kan ti lai helicopter rianṭuannak hin rian a rak ṭuan bal khi a um rua ti. Mah cun kan va leng an an rak si zong ka thei lo kan va leng hna i uknak pheng kan va leng hna i aw zeiti na ti aw cu ma cu tlun ding kan si ma cu ma cu khang tu hi ka te pa nih hin helicopter tlung ka duh ti zeiti na helicopter cu aman cu zeizat a si hnga ti le ka ka thlai pa ka vun piak in oh keimah kha rianṭuan maka cu rianṭuan tu ka si ka fanu ka ṭike ba kha hlei na duh caan poah khol na ṭuan khawhnak al ka ti pahnian ka pe nan mah nih va hang u ka ti mah tik bak cu helicopter cu khan na hmu ka ti ti ka ua ve cang ka ti ei ka chim duhmi cu kei zong hi Pathian sin ah thla ka cam i Pathian nih a ka leh cang hnu cu ka uah minung le u i ua ka si lo mu Bawipa kaa lawm ning hi mu um lo tu vialte umter khotu a si timi kha ka rak i fiang tikah hin ka nun chung kha ka chim peng ko lai ka nok ka tawnmi kha mah caah cun nihin ni caan ah hawi le kom hna nihin ni caan nan nunnak ah atu na lung aw fahnak pakhat kha na filnak te kha a um ko le keimah nih kan hmuh piak kho hna lo kan him kho hna lo kan pe kho hna lo Pathian sinah chim na fah taktakmi le na ruh a si ahcun na ruh a fah taktak Bawipa nih na tuar innak le na chim ngam lomi vialte kha Bawipa nih thei dih ko, hngal dih ko. Salm catialtu pa nih cun zinglei ah ka aw kha na ka theihpiak i nichuah ka tein na sinah thla ka cam tawn i na ka lehnak kha kan hngah na ka hngah tawn a ti. Bawipa nih zeitik ah dah ka fa a lungre theihnak le aa lawmhnak hi zeitik in dah a ka chim lai ka sinah a ka chim a ka chim lai a ka hal lai zeitik ah dah ka leh lai ti khin Bawipa nih a kan hngah ko ni ni caan ah lungdong lo tein Bawipa sinah hin na ruah na ruahnak kha zei kan ti lai dongter hin lo na lung dong hin lo tein Bawipa sinah ka hal ko minung sinah na hal i na hawi le kawm sinah cun fahnak zong kha caan ah cun an pe ko lai Naa ruahchanmi zong nih khan na va fuh tikah naa ruahchan ning bantuk a si lai lo. Bawipa sin tu ah va fu law na lungthin, na zeizong na zawtnak, na fahnak vialte kha Bawipa ka chim law, Bawipa ka hal law, Bawipa nih cun an damter ko lai. Lungdai hnangamnak Bawipa nih cun an pe ko lai. Na harsatnak le na tuarinnak vialte kha Bawipa nih cun an hmuh dih i amah lawnglawng nih an hnim kho, a kan hnim khotu Bawipa tu kha nihin thawk i sawm a thei lomi zong nan um sual a si ah le lawmzia thiam lomi hna nan um sual si ahcun Bawipa nih Bawipa kha hal law Bawipa nih na halmi ciami cung i an lehmi cung zongah khan Bawipa sinah lawmhnak bia hi chim zungzal u sih law Bawipa sin tu ah hin i pe zungzal ko u sih tiah ka bia ka lawm.